Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче хушу кӑларчӗ. Унпа килӗшӳллӗн коронавирус чирӗнчен сыхланмалли йӗрке тата та ҫирӗпленмелле. Шӑматкунран Чӑваш Енре каҫхи клубсем, тӗрлӗ кружок, кинотеатрсем, спорт керменӗсем, секцисем, ача-пӑча вылямалли пӳлӗмсем тата ыттисем ӗҫлемеҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 5-мӗшӗччен ресторансемпе кафесен, столовӑйсемпе буфетсен, барсен халӑха йышӑнмалла мар. Ҫак тапхӑрта мунчасемпе ҫӳҫ касакан салонсенче те ҫӑра ҫакӑнса тӑрӗ. Ку хушӑва ахальтен мар халӑх килте лартӑр тесе кӑлараҫҫӗ. Апла пулин те ку канмалли кунсенче ҫынсем ҫут ҫанталӑкалла талпӑнни палӑрнӑ. Атӑл леш енче Йӑлӑмра ҫеҫ канмалли кунсенче 30 пин ытла ҫын пулнӑ. Яваплисем палӑртнӑ тӑрӑх, ахаль чухне канмалли кунсенче кунта 10-15 пин ҫын таран ҫеҫ пулать. Вӑрман инспекторӗсем канмасӑр ӗҫлерӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн нумайӑшӗ кӑвайт чӗртеҫҫӗ. Ҫав кӑвайтран ҫулӑм вӑрмана куҫма пултарать, вӑрманти йывӑҫсене пӗтерме пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн лесничествӑсем патрулировани тунӑ вӑхӑтра 40 ытла кӑвайт сӳнтертернӗ. Атӑл леш енче вӑрманта пушар тухма паман. Ҫапах та ку канмалли кунсенче пирӗн республикӑра пӗр пушар тухнӑ, вӑл Улатӑр лесничествинче. Ҫак пушар ӗнтӗ вӑл уйран килнӗ. Вӑрмансене сыхласа хӑварас тӗллевпех пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министерстви хушу кӑларчӗ. Приказпа килӗшӳллӗн вӑрманта патрулировани пуҫланать. Унсӑр пуҫне вышкӑсенчен эпир вӑрманта пушар тухман-и тесе пӑхма пуҫлатпӑр. Паянхи кун вӑрманта иккӗмӗш класс пушар хӑрушлӑхӗ тӑрать. Ӑшӑ кунсем тӑнипех ҫӗр часах типсе каять. Районсемпе хуласенче тасатас-тирпейлес ӗҫсем пуҫланчӗҫ. Ака, ҫу уйӑхӗсенче ҫулсерен типӗ ҫулҫӑ, курӑк ҫунма тытӑннӑ тӗслӗх йышланать. Пӗлтӗр ҫак сӑлтавпах республикӑра 294 пушар тухнӑ. Кӑҫал ку канмалли икӗ кунра ҫеҫ Чӑваш Енре ҫӳп-ҫап, типӗ курӑк ҫуннине 19 хутчен шута илнӗ. Улатӑр, Пӑрачкав, Шупашкар, Вӑрнар районӗсенче, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта хӗрлӗ автан ташша янӑ. Ялти ҫынсем хулара та дачӑсене кайсассӑн ҫав типӗ курӑка чӗртсе ҫунтарасшӑн, ҫӳп-ҫапсене пухса тоже ҫунтарасшӑн. Ҫак япаласене тума кирлӗ мар. Пирӗн пӗлтӗр 3 ҫын типӗ курӑк ҫунтарнӑ вӑхӑтра вилсе кайрӗҫ пушарта. Паянхи кун Вӑрнар районӗнче ҫӳп-ҫап ҫунтарнӑ пирки ҫулӑм сарай ҫине кӗрсе кайнӑ. Пожарнӑйсем пырса ҫитнӗ хыҫҫӑн пӳртне хӑть ҫӑлса хӑварнӑ. Тӗнчене мур кисретнӗ вӑхӑтра ирӗксӗрех килте ларма тивет. Шкул ачисен каникулӗсем тӑсӑлчӗҫ. Ҫавна май вут алхасассинче тата та тимлӗрех пулмаллине аса илтереҫҫӗ ҫулӑмпа кӗрешекенсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.